Esta es la lavadora del alojamiento. Adicional a esta lavadora, el edificio cuenta con lavandería que está en el piso 1 y tiene sus normas y condiciones de uso, el cual está en el manual y en la regla del kit de bienvenida que se te envió previamente. Para el uso de esta lavadora se presiona, se abre primero la lavadora, se incorpora la ropa de capacidad de hasta 8 kilos, se coloca el detergente en esta área y con un poco de presión se abre la parte de enjuague, se cierra el ciclo del detergente. Después de introducir la ropa, se tranca la puerta, se presiona el botón de encendido. El único botón que presionar es el ciclo de lavado, que te da hasta 8 ciclos de lavado. ¿Cómo saber cuál ciclo de lavado escoges? Acá están todos los 8 ciclos de lavado y luego le das Enter. Al finalizar, te ofrecemos en el closet un tendedero, el cual puedes colgar para colgar tu ropa y se pueda secar en la terraza o inclusive dentro del departamento, como tú escojas. Luego le das al botón de apagado o en el ciclo final ella misma se va a apagar. Va a hacer ruido al momento de usar, característico de una lavadora, y después al finalizar hace un sonido de alerta de apagado.